Haino hai lamsogo norokno tini ani o vlog o. Tini ang thangwi tongo chini para o, ani yong bwrwi thwimani 13 dino. Phai sok phaikha tabuk thanai program o jaga. Eko ang phai sok phaikha, bike kwbangma. Tabuk thangnai kamrok khlainai, kisa kamrok chubanai. Nai tongni norok. Tabuk ang thangwi tongo 13 dini nogo. Nai mannai. Mai chari mai khe yango, nokho yango. 13 din hinkhe kirton rok mwsamai khe yango. Nokho. Ang tabuk phunuknai, o thwinai yong bwrwi hinkhe eko obo. Eko. Yong bwrwi. Bono thwinai. Yong bwrwi no kwlaio. Naidi chwng joto arok bachajak baijak eko. Omo ang songmani ko naidi. Mangso. Naidi ang tabuk phunuknai norokno phantok baja bai khe yok. Ang norokno se phunuk manglak. Tamni bagwi kamni bagwi busy bwla. Kisa kisa phunuk tongnai. Mangso songnai. Yang nahakre dara kisa. Eko mangso songnai. Naidi chwng tabuk chair rok jai khe tongo mai charwna bagwi. Naisidi. Tabuk ang mai chasinai. Norokno phunugwi tongnai ang mai chamani. Mai mankha ang. Kudok bo mankha. Dal bo mankha. Tabuk chai nai gana. Naidi, mui sok phaikha. Bai motor. Abang chawai nai abo. Thok thok chai nai. Ta mui bai chanai, o mui bai chanai. Thokha. O mui thokha. O mui thoksuka. O mui thoksuka. Thokha. Thokha, thokha, thokha. Gudok hinkhe kisa som tama hai wngkha ta. Kok kwrwi tei phano cholio. Ang norokno tabuk phunuknai mai chamani bwswk borok bang. Norok phunuknai ang. Bwswk borok bang. Ei bachai, kaham khe mai charwda. Bayarok chwng mai chabaikha, mai chabai tabuk nogo thangsinai eko. Ani dol. Ani dol mangnwi eko. Ano to siniya kwrwi na. Ani bumung Don Chandra. Bayarok khe khnakha? Ani gram bo hwnkhe Don Chandra hwnkhe siniya kebo kwrwi. Bini para hwnkhe? Khowai. Khowai. Khowai Champawar. O jaga borokno siniya kebo kwrwi. O jagani borok jodi o ani vlog nai tongkha khe comment khe sadi ta bahai wngkha. Tei tamo sanai? Mane naithokjakha hwnkhe ba kisa subscribe rok ridi ta. Rinano ta pokdi. Aswkno. Mairok chama to chakha, oso chai maliya na? Maliya. Bupham mang. Ang to wak chaya, saimaya. Tok bahan bo bisi, tok bahan chakha, tok bahan bo bisi, mane, aram wngya. Mane tamo hai som nangya hai da tamo. Ang bo mangso khai to chaya. Hinkhe o motor mui mama je abo thokso khe do. O a bai songmani motor. Gudok hwnkhe sompap kha kintu. Gudok khe to sompap kha. Hinkhe aswk nongnai tini bagwi dolrok. Next vlog o malainai.